Chwng 15 ta bisi tongo. Tei chaita bisi hwnkhe borok add wngkhana bono khatta tongo. Phiyaba 15 ta ADC village tongmani je Belbari block under o. Oro prottekta village committee ni je chini panchayat secretary tongnai rok, borok chini tabukni je monitoring committee body chongjak tongmani, borok bai adjust khlai samung khaiya, hai khe beneficiary rok jekunu select khlai tong hwnkhe abo je oroni BAC chairman, hai khe BDO saheb, hai khe village secretary tongnai rok, borok jar jar muchung twi khe beneficiary select khaiwi borok bai khe problem khaio. Abo simi ya sudu jeta chini upojukto tabuk chini boyosko bata je bwrwichwk bura rok borok manya wng tongmani, aborokno bo thik mote utilize khlaijakya. Sudu abo simi ya rega tangthani bo jotto borok ma tangya. Hai khe chini kwbangma area o twi lama problem, omo hai samung khaitini je kunu village bai kunu report nahaiyawi alada alada khlaiwi samung khlai tongmani. Hai khe village committee o kunu chini je tabukni chini monitoring committee ni chairman, vice chairman hai khe member rok tongmani. Prottekta ward ni no kunu phano swngyawi samung khlai tongmani. Oboni bagwi chini Belbari RD block problem wngwi tongo. Obono twino chini main deputation. Oboni bagwi chwng sanai, tini o media ni bisingtwi chwng sanai. Obo hai jodi khlai tongkha hwnkhe, chwng tini deputation just start khaio. Bwskang jolo jodi chwng obo kok khnaya ba obo hai khe jodi samung khlai tongkhai, omo hai khe borok rokno chini prottekta area ni chini public no deprive khlai tongkha hwnkhe, chwng Belbari block no dorkar nangkhe tala rwi onidisto kalni bagwi chwng bon khlai rwnai, hai khe chwng oro block nangya, samung se manya khe chwng block tongwi tamo khainani, obo hai chini andolon chonnai. Bono twino chini tinini je main deputation rwlai tongmani. Kaibwswk sanmung tong? Sanmung twi ang nokno sai kwbangma chini to sanmung tongo. MGMNREGA, hai khe chini oro tabuk romdere boyosko bata, hai khe chini kwbangma beneficiary rok select khai tini mane divide khlai khlaijak tongo. Obo hai kheno chwng 11ta point no twino tini chwng je o jagao chwng memorandum rwnai, chwng copy to BDO, copy to SDM, obono twino chwng janoknai, obo hai kheno chini samung rok chwng chenglai tongo. Hambai. বিডিওকে ইনফরমেশন করেন, সব স্টাফে বলেন, বিডিও যতদিন পর্যন্ত না থাকে, মানে আমি আশা করি আপনাদের স্যার, আপনি তো অ্যাসিস্ট্যান্ট। Au, sudu Belbari block ya, joto block no deprive wngwi tongkha. Tamni hwnmale vote paiwi nai sorkar gothon wngmani pore joto block no khogwi huiwi samung khlai tonglaikha. Tei se oro o tamni khogwi huiwi simi ya, samung bo kwrwi wng tongkha. Tamni hwnkhe BJP rok oro o block rok dokhol khlaina naio, emonki village porjonto dokhol khlaina naio, omo hai wng tongkha. Tei block ni samung to chwng nukjak, oro o bridho bata theke arombo khaiwi nini oro o BPL ration card, obo arombo khlaiwi bidhoba bata, bridho bata, nini bikolongo bata, oborok jotono deprive wng maikha, je mana upojukto borok maya wngwi tongkha, ration card bo omo haino, tei se lama, twi, current, oborok DWS ni samung rok bo, obo pipe rok je jaga nangmani, o pipe rok kaham khe rwjak ya wng tongkha, samung thik mote wng ya wngwi tongkha, baksa baksa khe samung man phano obo khogwi huiwi abono, hwnkhe obono chini obo lama twi current obo wngnani nango, bishes khe twi ni problem, lama ni problem, oborokno twi no chwng tini block deputation rinai, jahate khogwi huiwi bo samung ta khlai thung, obo tamhinani mili phano samung ma khlai lainai, omo hai aboni bagwino tini block deputation rinani thangwi tongo. Tamo hwnkhe je BDO, bishes khe Belbari ni kokno sawano, Belbari ni BDO bai to chwng waisa phano malaya, ang niji waisa phano malaya kho, othocho ang oro o kok khlaikha, visit khlaikha, visit khlai phano problem, onek problem nukjakha. Ebong panchayat secretary nobo chwng nukha, oro bini PDF fund swbai maya, bini FFC ni je rang thangma rok, oborok swbaijak ya, tamo hwnkhe swbaina thangtani, PDF ni fund swbaina thangtani, BDO no rohorkha hwnkhe BDO signature ya, oborok koto kisu problem, obo BDO ni upor bo borok salaio, blame khlai laio, BDO omo hai kam khlaiya, khlainani naiya, na khlai da, khlaina da dong, na khlaiya da, bini muchung twi da khlaiya wngwi tong, othocho block o prochur rang tongo, kintu samung khlaijak ya wngwi tongkha. Ei bisoi rok to twi no chwng oborok no uansugwi nai, bongni je kok manwi no chwng tini obo bo chwng oro salaiyano kok salainai deputation o bo tam kok sa, biyang biyang samung khlaijak tong, obo jotono chwng tini block o habwi nai deputation ni madhyome chwng obo chetrwi naijaknai. Hambai. Application borok je riphuru, rimani yagulono aphuru no khobor rijak kha ki 19, 20 and 22nd engage tongo. workshop tei ani district court o kaisa witness tongo. Tabo janokmani, taboni yagulo nang abo swngkha ki, whether police no janokjak da tong. To mung sao khe abo norok no janok sidi. To habai bai borok application ri kwlangkha 20 tarik hinwi. To accordingly jehetu application rikha hinkhe ang abono forward khai rikha concern police no, chini OC, Jirania PS and subsequently ang Radhapur PS Sri SI Drobojoy Reang no bo ang janok rikha. To accordingly tabuk, erpore, aboni omo je information tongo, information bising sing teibo kok singkha o ani panchayat extension officer ni through khe ning phone khai kisa janokgadi ki whether, jehetu chini Mandai bo same omo hai ekta khnamani, chini colleague ni bising twi hinkhe aro cancel khaikha. Hinkhe a information no chini panchayat extension officer rikha ki whether they are going to be cancel or not. To ang sakha na, abo final nwng norok phano tongsidi, panchayat extension officer ba additional BDO. To abo hai kheno chwng thik ase, jehetu ani workshop tongo, ODF plus ni uporo SBM phase 2 for retrofitting of toilet. Jeta mane, in near future onek kotor program, kotor development program, aboni bisingo solid and liquid waste management ni various development work khaijaknai. To abono tino tini district, mane state level workshop tongmani, through video conference, abono ang attend khaina bagwi thangkha ani duijon staff no twi, panchayat supervisor tei office staff. To subsequently, chini additional BDO bo tongo oro, jeta mane oino jaga o bo receive khai mano. To however, oro jehetu demanding kha, public demand ki BDO tongna nango, ang a workshop no yakari in the middle of time ang oro khapungwi phaikha. To however, oro borok tini khe riliya, maybe borok date postpone khaikha na. To however, accordingly, chwng receive khainai. Aswk no hambai.